Maiga yo muraibu nsi ya Kenya muskule Ruto uibo igoro muraibu kiama kia UDA abigo mheshimiwa Raila Odinga uibo igoro muraibu kiama kia ODM kubeko kuigwana ese iyo kuigwana unenjire moyo gochia kwanekia oboraibu robuya na wekenekio bokoreri robuya bwa serikali gochia saba na inchi niga bana inchi kurase chinsemo obagenda tegwesokia na kurwa ebirengererio byabo muri kito Gabriel Nyakundi na nyara ko bakagosanga negati yabamenyi kurwa somo chokeroka mbwasorero abaro ebirengererio byabo kubwatekana no kuigwana okukwa barayabo bagesiasa babirase bono batebire chinga chiga nigo mwananchi aganetie amagendro nabo igo bokoreri borobya buneganire abamenyi kurwa sisemo ya keroka nigo barule ebirengererio ao yumurai wekiama kia ODM umusikira Raila Odinga cyo kubwatirana ne serikali ya Kenya Kwanza kulingana na maoni yane umugaka papa ndo chemna agosete sana kubwatana na Ruto sibinomo cheso bago tokoza Raila agane nkotigara opposition egere atotete ko opposition yakora bono kubwatana na papa na Ruto gento ke yato konyire buna ntwa bananchi bono that means nyanchira twarode aba byongozi ebito bitaje kubwatana na binya gotonyanyanza ntutwe katunya ko nyanyanza gento ke yonka gerete ko chikondre nona mangana ya broad based bago toereza broad based teyo yakora binte byonse Raila agokora ebine bintago akonya kuligwadi abantu baye banya kuragira boka bono buna into abantu bo muchokeroka ntoigweto base musikira ira oswase serikali erore ko tete mwananchi lakini bono osaire meya serikali morocha bakenya asenare togo chibo kora bono nduati umuntu ratete mwananchi aire twabere toko banere asama tukamange lakini bono yekirete no osaire meya serikali egenda nango tebura riro mwako raira nanjite nyomo sana Bonyomi bodo mna turoji mna boninga nyome ya enere yo mwerio mwago munyome terutu uyu gamiri cyari sogoi amwatero bure mo bamenyoro baende bozika babero igo bagikire chingwana anene mono echi akwana sargongora gusi iguru yegesaku kyomo gusi uwanja wa gusi inendo kiabetekia yakora choose na rengega iga agaturamero mwana itomatianga na kera tena matiangi ta konyara matiangi na bagusinto bwati kura turamo aranya turanyare kumwakira gwikatobugata nene abantu bandi kiago kandira matiangi viongozi korogoro weta eba mwendosi bali na bagusi barenge ana magosa gotokora na ndege ndikigoro nche na kiongete mukono nyore simba nero amwire kubwatia mangana ayibata gotokora na Raila eke mambi nka eke mambisa mbili twakorana na barabu babere parking muna intumo gusi ntoigwete bobe Raila twabere to como support chinga kichonsi lakini akarago kera gotote binga ntura isana erenga kia yonsi bitwabere to como support konya na mate na ntoise ini tora mae chikura okay erende kabwa ata banta banga wa atari koirekero njero naye ntutaidi twamwangire twamugunduire twamanyire ne biashara bwata ari ne mangana ye rogwe yogokonya abantu baye ndomo tagetiga papa ndomo tageti gusi ntubona twate kiongozi yito kuna matiang etole nyuma ya matiang paka kipenga ingo reporter gete sendi wanchite kyane gikomike getembe kurwa sebungenya ribari masabe county ya Kisii ninche Nyakundi Gabriela.